ICJ, International Court of Justice or mazé Bormar zalem military sorkaror kouza boniyaré zibá niki ukilor dhái uggúa giyé, íbar torfóttun International Court of Justice, ICJ r mazé Ruáingga ókkolóre Bangali hoiyé ar Ruáingga ókkolóre Bangladecóttun sur gorí goillé dé manúic buli hoiyé. Endilla koum forok gorí, dórmo forok gorí aré ziín niki ICJ r mazé hotá hoiyé. Inor zuafor mazé Bangladecór toitta sorkaror Naingezare Wonji thanar torfóttun Prampen Tentong kengua goijjé dé yíanor hóbor. Ba cem aré apue WHO ttún Americanor hókumote tara wanna uthá de félai dé yíanor babote hoiyé. Te video mazé hás gorí añár torfóttu ekkán request. Aziyar hóbor gán onoráttu fúniyaré bála lagilé meherbani gorí añár YouTube channel lokká subscribe goríba. Hóboror channel ló subscribe goríle onorá foriborte añí ziín niki video tuli hín onorá time ore fúnit faro fán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 24 tarík, 1 mac, 2026. Aziyar hóboror details. ICJ, International Court of Justice or mazé Bormar zalem military sorkaror torfóttun zibá niki ukilor dhái giyé, ukilor dhái híbaye fúnani fúnaibar cómot mazé Ruáingga hoóde hín Bangladecítta ar Ruáingga hoóde hín Bangladecóttu sur gorí aré goillé dé. Ruáingga iínoré añára honódin honó zulúm no gorí, bolke añára hítara loiyaré self defense goijjí buli hoiyaré ziyán niki elzam diyé. Yíanor mutalek Bangladecór toitta sorkaror Naingezare Wonji thanar torfóttun 23 tarík, 1 mac, 2026 tarík loiyaré ekkán boro kengua za niyalaiyé dé héndilla dahá zar. Ar kengua za híyanor mazé sáf sáf gorí leikké dé, Ruáingga hoóde hín Arkanor mazé házar bosór agottú táiya aiyé dé hodún manúic. Tará hodúggua ek zaitta koum, tarár ekkán nam asé. E Ruáingga híinoré Bormar mazé házar bosór táonor foreyó Bormar zalem hókumote zulúm gorí aití aití 2016 de 17 mazé neme cíling gorár bána loiyaré 10 lákottú aró bicí maincóre decóttu nire Bangladec aibálla mojbur goijjé. Lak lak gór ókkol furai de félaiyé, házar házar maincóre mari félaiyé, cót cót maiyafuaindóre rape goijjé. Yián duniyaiye deikké ar international community ókkole zane. E koum híinoré ettór ekkán international court or mazé Bangali buli hoiyaré, Bangladecóttu sur gorí goillé dé manúic buli hoiyaré, yián diyé dé yíanor mazé Bangladecór hókumottún bicí guccá zahér goríyaré statement yián niyalaiyé dé. Ar statement yiánor mazé aró bicí lamba goríyaré leikké, onoráre hín ehón fori fúnai no farir. Onoráttu zodi foribálla mone hoilé screen or mazé ekkán screenshot diyum, onoráttu saiyaré onorá buzít faribá. Kabba cem aré apue WHO hoóde híbattún Americanor hókumote tara wanna uthá de félaiyé. Kiyólla no uthá de félaiyé en hoilé, 2017 salot ar 2018 salor mazé zibá niki COVID-19 hoiyaré uggúa corona virus biyaram óil, biyaram híbaré respond dibar cómot mazé Kabba cem aré apuor torfóttu zeddúr niki karwai gorá foré, zeddúr niki ham gorá foré, eddúr gorí no faré. Híyanolla buliyaré Americanor ódde bonnai. Ar hás goríyaré WHO hoóde híbaré beci issá thopping goré dé bútore Americanor hókumote. WHO r logo ziyán asé híyanor mazé Americanor national flag ó diya accíl. Hé hísafe WHO ye honó ekkán respond goríbar cómot mazé obahála goríyaré zeddúr niki daitto asé eddúr gorí no faillé, tolla buli WHO r honó ekkán bodnami óile yián sóde Americanor bodnami óde yíanolla buli WHO ttún Americane tara wanna uthá de félaiyé dé híyan zana giyé. Video bála lagilé fottí zone share gorí, oinno báinde subscribe gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar hóbor eddúr.